No na, peb ub nas kos na. Pom xwb tab nas kos no, peb tus ub na. Kuv tso ntau na. Kuv twb tso puag saum no thiab na. Tso kuv txob lawg no thiab. Peb ub nas kos na, peb ub nas kos no nyuam qhuav los nyob xwb no, peb tsawg tsawg. Tso kuv txob kub hnyiab lawg no. Ib pliag nas kos tawm cas mam thaij peb saib na kwv tij na. Saib pab ntev li. Tuag yom. Khawb kom tau lub qhov ciaj seb. Peb caug koj nyob pem toj, peb caug. Peb ub nas kos tuag hauv, peb ub nas kos tuag hauv khawb na, peb tsawg ces peb khawb seb puas pom. Pom qhov los? Cas muaj raj ko thiab. Txiav dej los mus kwv dej mus ho. Kwv dej hauv na. Koj pom qhov ntawd thiab nas kos txiav thiab. Khawb tas zog. Xa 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 kawg yog ces tsa tseg yeej twb tau. Kuv twb muab dej txhub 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 twb tuag, twb mam tuaj nrog kuv dawb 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 laib kiag. Ua, thaum muaj txiav ib sij ib rag ib rag mus ko na yog los kwv ces muaj vab tsis ko na yog. Tob hov los. Me nyuam nas, tus maum nrad lawm yog li, tus maum khiav rau nrad lawm. Muab laib kawg, muab laib kawg. Tsis zoo, tsis zoo li, kav tsij muab peb coj mus ua noj na. Tus maum nas tuag peb me ntshai rau os. Ub, tus hlub tiag. Tso no, tso no, tso no, tso no. Ua! Tus maum kwv dej rau nyuam hauv tiag coj mus tu kom loj. No na. Ub, tsoom tshiab tiag tiag li os lawm. Tus maum khiav rau nram koj, saib yam tus maum tawm na. Ces tej xwb coj nws khawb qhov khiav rau tod as. Plaub tug nyuam nas txaus hlub tshaj plaws na phooj ywg na. Tsis ciaj li cov no. Paub tias muaj nyuam nas ko no peb txhob khawb yog. Yus, poob a. Tuaj, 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 tuaj. Kav tsij khawb hauv kom laib tso, kav tsij khawb hauv kom laib tso. Tsis mus khawb nqa rab taus tuaj faib tuaj. Nqa taus tuaj qhov twb khoob ntawd twb laib tam sim no na. Riam leej diam kawg. Ntxawm koj tes hlib kiag xwb. Khawb pem no. Rau siab tag zog na, kawg pub poog poog na. Peb khawb tsis yeej nas kos as yog. Ntse ntse na peb muab lawv lub zes me nyuam me nyuam na. Tsis xuas peb hlawv xuas. Koj ntse zoo tiag thiab koj yom. Tshaj thiab. Teeb tsom nyob twg? Tuaj ntawm koj. Paub nas kos. Tuag paub li. Nthawv qhov yeeb diam no. Khi ces koj coj ncau no no mas. Peb ntshaw nws tawg tawg qeej, qhov tawm tsis tau los quav tsob los tsw npaum thiab. Roob taus kawg rau. Ntuj, me koj niam. Xes xes thiab. Peb muab ntshaw los twb tuag muab twb qi tas lawm. Tawm los peb fos mos tsis yeej na. Cas koj tseem maj peb tseem muaj ka hla peb nplooj los pab tsuas tsuas thiab. Tus no yog tus nyob pem khiav los me nyuam no xwb. Rau qhov xwb. Tej tuag quav txob ntshaw puab ceem dhau, koj pom tej ncia ntawd na. Thaum muab nta no kom koj khawb no mas quaj ke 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 nge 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 os. Ntshaw ntshaw rau puab ceem dhau tawm tsis tau na. Tsis tsw quav txob li os. Peb khawb laij kiag tus nas kos txhua plaws no. Tes ntho xwb, tes ntho xwb. Nws twb tsis muaj zog khawb qhov na, yog nws muaj zog khawb qhov no ces peb zoo nraug na. Yog ua tais, yog khawb laij plaub tug me nyuam nas li qab tau luag kos lawm. No yog hais tshaj plaws zoo nraug tas tas. Pab tha nas kos, cov no cov pab tha noj nas kos xij. Twb los tsis tau li na. Saib sab na. Koj twb yuav tuag tiag li na. Tuag no txij laib noj saib os. Ub, ploj tod. Txawm maj maj tsis tsis no. Tau ntxawm lab hais. Pom kawg tas los. Los ze sab plaws ces peb mam rub nej saib na. Peb muab ntshaw muab ceem rau nws ib tsis muaj zog na. Kuv twb hais tias kom plhawv rau tau yaim na ntso. Kav liam maj mam khawb teeb cais lub qhov kawg ntawm koj xwb. Khawb teeb cais ces au tus ciaj coj mus ib sim. Cov no nws fab maj ntxuav kaus rau muab los koj los tshab ntxiv. Muab los koj tuag kuv tub si na. Tuag tas. Nws twb kov tsis tom. Muab. Tsav. Tsob nai muab. Tsob nai cem tes muab. Muab tso qhwv koj tes. Muab koj tso qhwv koj tes ces cem tes lauj kawg thauj los xwb. Nws laj tom, cev pas mas twb tsis tom li. Thaum muab dau cev pas mas nge nge. Nws ruam tas, qhov ko nws sab sab na, nws twb yuav pais na. Maj mus hauj lwm ho. Saib no. Pem ub pem ub los. Nkaum pem. Tsis pom los? Mus rub rub thov. Ob yam npaum yeeb thooj mas twb txawj yog qhov coj tuaj tas los tiag. Hais lus ruam tuaj. Zoo pleg plug pleg plug, zoo pleg ntim quav ko ces neb. Tseem kuv nyiam ntxiag. Tsuag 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 twb tuag. Tuaj no na, tuaj no na, tuaj mob quaj. Tshee tshee no tam sim no. Tsuas tsuas ub ntxiv. Lub tso twb tsis ciaj li cov ub. Puas yog? Ov, tom no. Tua kom zoo, tua kom zoo na. Tawv os. Tawv os. Koj khiav deb. Muab. Nyob twg muab lauj? Chim koj kiag, yog loj. Tig tuaj no, tig tuaj no, cas koj chim los tig tuaj, tig tuaj tab sis pas tag thaum koj noj xwb tsis noj yog chim tas. Saib kwv tij sawv daws, peb sawv daws saib na. Loj tas zog, loj tas zog lawm. Plaub tug me nyuam nas kos thiab. Plaub tug me nyuam nas thiab tus nas no peb ua thaum lab npaj na. Ntxuav koj rab ntshav tej ntawd rab muab ceem no rab tawm tuaj xwb. Dub nciab tau tas lus, tawv npaum yeeb thooj. Hmoob los tuaj tas lus no xwb. Tau tuag sib zog nrog ho. Li rau tom ub ces haj yam no ho. Koj tuav ob sab tes puas laib? Yog peb rub koj nws puas laib los lawm? Txhob tso na, tso ces pais tom ub kiag na. Peb rub koj xwb. Ces peb rub koj. Muab dab diaj ko. Tuav taub hau koj rub thiaj laib. Tuav ob sab tes mus, tuav kom laib koj ob sab. Tas tas, tsis tuag mus txog tom peb mam li. Txhob pub dim na, txhob pub dim ces koj lav tag nrho koj khawb ib leeg na. Tib no ntxiv ces, tib no ntxiv ces tab tom. Tas laus tas tas no. Tuav puas laib taub hau a? Los cas ces koj yam tuaj peb txwv txwv. Cas tsis cia tuam dawb dawb tuam tuaj txwv. Kuv tsis kam noj tshuab lawm, kuv ntse ntse. Ntse thiaj tsis tau noj na. Nyob los muab riam. Cas koj tus poj niam neb sib rub hnyav na. Ua yog, tus plaub los lauj, twb tuag ntuj. Muab luag tuaj sab, koj tuaj luag luag tuaj. Ua tso tso los ncaj pem na. Yog los ncaj. Nas kos na, nas kos na. Tas los, luag nrog cov ob niag pog maum kuag no tuaj nrog peb khawb tib si. Maum kuag laus na. Xyoob xwb na. Xuaj tiag tiag lawm pab no na. Puas tas tawm los nyob koj tus xyoob no ho tsis tua na, ho ua no mus tau tsis tau li mas tua. Twb luag los mus tsev na peb na, twb luag tso tsev na. Neb twb nqa peb plaub tug, kuv tus plaub tug tub os. Neb twb nqa mus ntau plaub tug tub os. Peb los mus tsev na, khawb leej ko, khawb ib xub no ko peb tuaj ob plaub tsib, peb tsib leeg los. Peb tsib leeg lawm, peb khawb tsib tug nas kos peb, peb tsib tug nas kos na. Peb tsib tug ko, peb khawb ib xub nas kos lawm tsib tug na. Peb leej tus lawm. Neb tuaj tsev tus loj los.